Adda kamin Karuba. And you're still with your Manong Jun Seriales. Yan ka na kanyo, John Mark Pastor. Dito lang nga po, KPRP Pinoy Power Radio, 650 AM, Honolulu, Hawaii. Ang arod, may saman nga. Medyo makapaisang na ito. Kapo, mga aldaw kayo, Apo, may samat. Ang pangaldaw, ti parang kami kata kayo. Kat, kuna, dagiti agama. Tatang, nga si Data. Pusik. Pusik kamatis mo dati nga, nakaluban. Get wide. Pusit. Ipusit-sit mo. Hindi na pwede na kamatis. Ay. Ay, tagat. Naimas nga si dati. Pusit. Pusit. Huwag lang. Ay, kamatis. Sa bagay, napatpatasak din nagsisidalaang di kamatis. Ay, naimas di kamatis. Law kam ti bagoong. Bagoong. Ay, solve na po. Dahil tangaro ti Ilocano nga. Ano tawag di dyan? Hapagkainan. Ano ti hapagkainan? Ti Ilocano. Taraon di kamatis mismo. Ina po taraon di dyan. Parang ay garod. Dahil tangaro ti mas iti may isang kasidang nga mapukaw iti panganan. Diba? Iti Ilocano. Ang arot, may sabi nga sonata, Apo, ti paimi kata kayo. Dahil di kat kay ayog launay nga sonata nga inaramid miniremake pa pati for dekaduo. Naminsan nga rabiin nasa ladyay bulan nagregret tilinaw jay kamasetasan parukungkut natulbakan pinilit mo aniluktan kapula ang tapintas mo apagiin gapalan iununa na nga aldaw inkarimpay kaniyak amin tuwa baparu di kantun makiinayat idikwan nakakita ka nagtataraking emtisyak binaybayan na kung tenganay tidalan. Ay kasumahan Apo, dagiti makabal. Minsan narabiin nasa ladyay bulan nagregret tilinaw jay kamasetasan parukungkut natulbakan pinilit mo aniluktan gapula ang tapintas mo apagiin mapalan di ununa na nga aldaw enkarimpay kaniyak amin tuwa baparu di kantun makiinayat idikwan nakakitakan natartaraking emtisyak binaybayan na kun tenganay didalan. Nalpas manan apo ti mesang sonata kat once again we would like to thank our generous sponsors headed by Tito Mahal John Anderson. Kini Ma'am Janelle Megan Anderson. Ibasam latan namin ng palong tang kumasangot ti agbasa. Okay, Maria Hernandez Braceros, George Berzosa and Carlota Ader. Dado and Angel Lamog, Ben and Ana Apuya, and to our producer
Ma'am Emmy Ortega Anderson. Apo, dahil tamanan hantaman agag-agrin. Manang ka lang mana. Ay, Auntie supay ka. Emmy Ortega Anderson. Yes, deta. Mas sweet no awagam ti manang. Aglalo no kapadpadam nga kay Ilocano. Oh, buwan. Manang ko namlatan. A sign of Auntie, gano'n. respect deta. Auntie. Di ba? Okay, may samang pa nga sonata ti sagot ta katakwada apo kadagiti kailukanuan ita Waikiki ata matandaanak, and of course kadagiti ti Tamawi nga tuned in to KPRP Pinoy Power Radio. Aglalo apo kadagiti ikapsud ko ti backgroundan. Aglalo kadagiti Pimanaw iti sidong ti asawa datap no agubra apo iti balasyo taaw daytoy ket may paay kada kayo amin. Aglinipatan ading ko jakun marikna inka panagdungo na umakon nga gururay agpadpadaan ti isa sampet mo. Aglinipatan ading ko ituro-tured ko sa empapanaw mo bidot tiyara paap ko takay kaya umet iti umadayo paupawilan ka tagandat ko ngagden na takuman angin inwadag na samkino na aguraya ingat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y den na ay ka mo mababalaw pumanaw ni baga mo balaw tamasapol ng arbot ti manggad ay ka ano agbin minulagat kaya latat ti balayog malmalam ay ka awan mapasama ka na kayo. Tagandat ko ngagden na takuman angem inwadag na samkino na agurayag ingat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y den na ading ko alinlipaten ta karing-karita waswasen ta ket di nagtukuman subsublianan tanalabit sa anak tunawaya paupawilan ka tagandat ko ngagden na takuman angin inwadag nagsamkino na agurayan ingat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksanggas at takinay kayat mo
Umadayo dito'y dena dagsang gasat takinay kayat mo. Umadayo dito'y dena. Diretso Sonata Karuba. Kabayatan din kay Panagtilmon, Panaghangal di Pangal daw. Napana nagpasyar jay downtown. Adan na sabat ko abalasang Inananom kinit dayak itikan nigi. Imisem nakasamsampi Victoria tinagan ko kinunana. Ilarem ko ni Victoria itinabayan. Manong ano daw? Lupay kasta di banag na inanusa. Ket dimteng ti aldaw napalaos itiragsak ko ni Victoria ay naklunan to'y ayat ko. When naganas tunggalal daw nga aglabas tunggal adda ni Victoria itiden na. Ngem malas tiya minamalas inangaunak nigasat ididimtek ti maysa ang pasama. Idi na panag nagpasyal jay balayda Ka, inananom ni tatang di nakasarita. Ay pero pasensyakan daawanin ni Victorian. Taray day tay adik akaruban. Gagatal man tagong mo. Silip to mo tayo electric pan. Nasakit tinakem ko itinapasama. Ket na panak naginom iti arak. Tigasat ko sinang sangitak taawanen tiliw-liwak ni Victoria ketawanen iti denan. Naglabas tiyal daw mulan kentawen. Nadamag ko ni Victoria simang peten. Dagus ko sinarungkaran mailiwak unay kengkwanan. Ngemadamit ti ubing nga kaduanan. Ket di dati nagpatenggaan da ito'y kanta ti istorya may panggip kenaya. Ta nagsublin ti liw-liwak ni Victoria sinublianak. Nubitin ka nubliang madenggen da ito'y kanta. Nubitin ka nubliang madenggen da ito'y kanta. Di na po, di naglipasan ti may kadua paset ti programa mi na paluan. Adda kaming karuba kita agsubli kami manan kalpasan ti sumagmamanua. Kanito Palagip. Apay nagliday katatang. kasanaw
tumawanan di baka mo di abroad ang pay pundaryaw. Ti kunam tatang, dandani kami umakar iti baro subdivision sa dyan New York Heights Subdivision. Bulas taog sa dinuday ta di Amerika. Kasla Amerika tatang ngem adala ang sa dyan Bugayon proper Ramon Isabela. Mismo nga highway na ornos ti babalay, wardyado, napalawlawan ti CCTV. Ada ang tilak sa di clubhouse nga ada function hall na nga mabalin nga pagpapandangwan. Ada pa'y swimming pool na, tennis, badminton, basketball court na, kan park nga pagpapalailangan tubing ken natayangan. Ahaw, manulas sweldo ni bagkabaw. Dahil tangarod kat tatang, iti kurang nga 3,000 pisos lang binulan, maadaan kami tinaulimag kapag taingan. Dandani kami umakar. Anya tatat makunam tatang. Apay din ang itugaw. Ay kat, hamman na. Wen ka aruba, uray saan nga nagapu abroad. Empleyado ka man, manalon wen anyaman nga estado. Makipagnaad tayon ito komunidad na naulimag, nakalmang aglawlaw sa New York Heights Subdivision. New York Heights Subdivision, owned and developed by Northern Luzon Golden Rabbit Realty and Development Corporation. Para kalagiti sa Lutsudio, tumawag lang iti telepono 0916-988-3862. New York Heights Subdivision, may kayon karuba.